Give me this food, Dede. Which food? It's my food. Mama, I no dey give you anything. Na Koeri. I prepare. Mama, na Koeri. I no dey give you. I no dey give you. I no dey give you. Eh? Eh? More than Koeri. Eh? More than Koeri. Mama, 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 give me this food. Mama, stop o. Mama, hey, what people o? What, mama, stop o. Stop. I don't like this kind thing. Stop am. Wetin be this now? Ah. If I no stop, what will you do? Okay. Will you beat me? Come carry am make I see. Go and beat me now. Make I say beat me. Beat me. Mama. Beat me now. Mama, you dey tempt me o. Eh. You dey tempt me. I dey tempt you. No make me do wetin I go do. You want to take this food to that efulefu? That ibaribari man, efulefu. Leave am for me. That cannot feed himself. Thank you. Eh? I leave am. Give me this food. Mama, na my investment. Na you dey call efulefu. Mama, you dey do things. Mama, you don dey cross line. No do wetin I go do. People go talk say wetin dey happen. Mama, just stop am. What will you do? Na stop am. I no like am. Will you beat me? Will you beat? I said, yeah, beat me. Mama, beat me, Dede. Ah, Mama, you dey tempt me. Beat me. Mama, you dey tempt me o. Mama, you dey tempt me. Dada, give me this food now. I no dey give you anything. Mama, mama, stop o. Mama, mama, stop. Mama, stop. Mama, stop. Mama, stop. Mama, stop. Wetin be this na? Ah! What will you do? Nana, what will you do? Mama, stop o. Will you beat me? Mama, stop. Ngwa, beat me now. Hey, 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 Mama, you dey try me o. You dey try me. Mama, stop o. Mama, stop. Mama, stop. Mama, stop. Na wetin be this now? Leave me na. Wetin be this? Are you not ashamed of yourself? Are you not ashamed that efulefu, that iberiberism they're calling boyfriend of yours? If not, they made it. A man who's supposed to go out and hustle and give you food. Eh. You are the one taking your mother's food to go and give to him. Mama, Mama, I like am. Mama, na my investment na you dey insult like this. Mama, where dem write am for law, for Nigerian law, say na man wey dem marry, man wey marry woman, na him go dey take care of am. Mama, I get shop. Mama, I get business. And as my husband no owe anything, I go take, Mama, I go run am, I go take care of am. No be you say tell me say na you take care of my papa. I reject it. Na you take care of my papa. Na you talk. Eh. Eh. I reject it. Okay. In the name of Jesus Christ. The Bible. Mama, Mama, give me your leg. Wetin be this? Mama, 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 Mama. Eh. Nsogbu adị. Igbachi bịa quit him. You will come back and meet me in this house. You are not ashamed of yourself, Nene. Your mates are bringing wealthy men. Men with cash, money, ego na-ekwu okwu n'igwe. Your mates are bringing wealthy men to their families. You are bringing efulefu. Efulefu that cannot feed himself. Then how are you sure that if such man married you, he will be able to feed you? He will be able to put food on the table for you. Igbacha, bịa meet him. Igbacha, anọ m n'ụlọ bịa meet him. Hey! I go do my investment. My investment limited. My baby. My baby, my baby. The only baby that can break a bank for my sake. I know. How are you? Negodu nwoke. Ya no no. Odogwu m. Hi. My beautiful man. You beautiful for me o. Say that again. My beautiful man now. See, I no speak am well. You too dey correct me. I no dey like am. For the sake of English language that grows, I know you're allowed to speak. But you don't describe a man as beautiful. Eh. Yes. You describe a man as handsome. And you describe a woman as beautiful. Describing a man as beautiful is grammatically incorrect. Ha! Sopo, egbe. Sopo the English. You see, wetin dey sweet me for this matter be say the money wey I dey put for your school no dey waste. You go just dey speak the English, dey speak the English, you go just dey sweet me for body. See, I know say in the next 2 months now you go graduate. If you come graduate for my shop, I go put am. Hey, Nene, the girlfriend of graduate. You're very funny. Speaking about the shop, why are you not at the shop? It's almost 9 a.m. in the morning. No be my mama. What happened? Na so. Sure. This morning I wake up, she come dey drag this food wey I wan bring for you. Say I no go come bring the food for you. Now I overpower am. You no trust me. I overpower am. Ha, strong girl like me. Abeg take this food now. I full am so that e go reach you morning to afternoon. Take am. Take it. It's my beautiful, my handsome man. In the evening, you go come my shop, make I prepare you Indomie and give you minerals wey you belle full. I love you. Excuse me, I love you too. Hey, oh, I love you. Oh. I love you well well. See, as your papa die now, he no leave you with better thing. Everybody die, your mama die, your papa die, only you come dey. As I don promise myself say as long as I live, I go dey take care of you. You know say when you finish this your school, you go become first, you no go be last. Nene, Eh? Do you know I tell people you are my messiah? Eh? Like, what would I have done without you in this world? You for die o. See, your hungry for finish you. No worry. As long as I live, you no go suffer. Chai. See, I go do even make I go rob bank nana because of you. I go do am. Make dem jail me because of you. I love you. I love you too. Yeah. So small. Yeah. You don do. Ma come dey go shop. Okay. Ma go make money All right. for us. Yeah. I love you. Love you too. Mwah. Mwah. Hey. Mwah. Hey, you don do. You don do. You don do. You don do. Take care of yourself, oh. I will. Ah, Nene. Baba God, Baba God, as I don come this morning, make customers dey flock in from everywhere. Make I sell all this market in Jesus' name. Amen. Bless my market today. Baba God, bless my market. I use this holy water, this holy water to bring customers to my shop. Customers go begin dey flow. Evil eyes no go touch my shop. In the mighty name of Jesus. As I dey sprinkle this holy water, oh, customers, plenty customers. In Jesus' name, amen. Amen. Evil people no go reach my shop. I sprinkle this. Hey, Oga, sorry, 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 sorry. Young lady, what have you done? No vex, no vex, no vex. No, no be ordinary water o. No, no worry. Na holy water. I dey sprinkle holy water for my shop every morning. Make evil eyes no near my shop. Abeg, no vex. What are you saying? What useless holy water are you talking about? You splash water on me and you are talking about holy water? But I don tell you sorry now. I no be useless water. This is holy water. Holy water from my church. Which one be useless? Oga, take am easy. I am sorry. No, I am sorry, sorry. No vex. Keep your silly apologies to yourself. Do you know the cost of this outfit? You just messed it up for me. Oga, you rude. You rude, no be small. You no get, you no sabi talk to person. I never tell you sorry. Be like say devil dey your body. I go use this my holy water take kill all the demon wey dey for inside your body. Oya, begin dey comot for my shop. Seriously? Leave my shop, Oga. You splashed water on me and you are accusing me of being possessed of evil spirit? I go use Psalm 35 follow you up o. Oga, comot for my shop. Holy Ghost, fire! Holy Ghost, fire! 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 Are you serious right now? Holy Ghost, which one? You still dey there? You're very rude, and I'll be back for you. Holy Ghost, You are rude. Fire! In fact, you are demented. Fire! You're a mad person. Dementasia! Holy Ghost, fire! Comot for here! You be demon! You be demon! Ah! Fire! Fire! Fire you there! Demon! Can you imagine? Wan make I get bad market this morning? Mama, Mama, what is going on? There was enough food in this pot before I went to Nkiru's house. I came back to eat only for me to see this pot empty. Where's my food, Mama? Chinanya nwa m. Your sister has done it again. She packed everything in this pot to her boyfriend. And I tried to stop her. But she overpowered me and ran away. She even pushed me. I fell down. Mama, you mean Nene pushed you down? She pushed me down. What? She packed all the whole food we supposed to eat the whole day to her boyfriend. Mama, this whole thing has to stop. It has to stop. I can't stop myself and cook in this house. When it's time for me to eat my food, I just find the pot empty. I should just keep everything like this, Mama. Eh? Butuo, butuo, nwa m, butuo, calm down. Mama, wait. You remember I cooked this food before going to Nkiru's house this morning, right? Yes. So it's now time for me to eat my own food. I just find this pot like this. Is it fair? It's not fair. Ọ dị mma? Ọ dịghị mma, nwa m. Butuo, nwa m. Butuo. Nene will meet me in this house. She will come back and meet me here. Ị na-anụ, as you can see, I am preparing, I'm already preparing another food for us to eat. Butuo. Mama, stop telling me to butuo. Stop telling me to calm down. This thing Nene is doing is too much. See, we are not going to wait for her to come back and meet us here. I'm going to that shop to confront her. Yes, all this nonsense has to stop. I'm going there to meet Nene. You see, this nonsense is going to stop here and there. Wait, I'm just trying to be here. Oh, ụmụaka ga-egbukwanụnụ m. Eh? Chai, Nene, Nene, Nene. Officer. Yes. This is the idiot that splashed water on me. Wetin I do? Insulted me and accused me of being possessed by seven demons. She didn't stop there. She even chased me out away with the same water, invoking the instrument of Psalm 35 on me. What? Can you imagine that? Madam, you're under arrest for assault. Assault? Yes. You have the right to remain silent. That whatever you say here will be used against you in the court of law. Officer, I no pour am salt. Na even holy water I pour am, and na by mistake o. You be demon, you be devil. Ah, I never beg you, I no tell you so. Why you go call Olopa come? Why you go call police come? What are you waiting for? Arrest the girl. Let's get out of here. And are you running away just because of fat? Arrest her, let's go. You really, really be demon. You are disgusting. You be demon. You are disgusting. Another holy water wey I pour, you go call police. Na the devil wey dey inside you thick well well, e strong. I don't know. I don't go call my investor make e come save me from this nonsense. Hey, listen to me. If you like, invite your investment and achievement at the same time. All I know is that you are sleeping in police net today. Take it from me. Go carry me now. Go carry me. Come now, I will give you another. What are you doing? What is Look at what she's doing. Look at what she's doing. Come on, go arrest me. This is not why I brought you here. Arrest her. Ikem! Ikem! What is it? What is it? You need to follow me immediately. Nene is in trouble. Someone brought police officers to arrest her in her shop. Wait, calm down, calm down. Nene is in trouble. Very big trouble. Somebody. Police officers! Police are there. Somebody brought police officers to arrest her. Yes. For what? What happened? I don't know. My Nene? Hold on. Ikem! Let's go! Let's go, let's go. I get investment, no. Yeah, I must make it sure that it What's wrong with you? Are you okay? No, Ikem, I am pressed. I need to go inside the bush and ease myself before I defecate. I'm sorry about that. But you know I can't wait for you. I have to quickly find out what the problem is. No problem. Just be going. I will join you soon, okay? I will join you. All right. Go. Wetin you dey use money do? Joy, I tell them come and see my investment. Joy, come and see my heart rock. Come and see my ride or die. Na him dey chop my money. Idiot. Come and eat, let me see. You get the stupid idiot. What sort of a lazy officer are you? We've been here for almost 30 minutes and you've stood there doing nothing. Break down this protector and arrest this miscreant. Let's leave here. Eh? Break which door? Eh? Break it! You wan put me for trouble? I no dey carry police work for head. She no be thief. I go break into her shop, arrest am. She no be thief. Let's wait for her. Who is that sophisticated barbarian making trouble? Sopo. Sopo, my investment. I hope they didn't touch you. They dey mad? They dey craze? Young man, who are you? My name is Ikem. I'm an incoming legal luminary. How can I help you? This young woman assaulted this young man with water. I no pour am salt o. Na holy water wey I pour am. I no pour am salt and na by mistake. Young man, do you have an evidence to prove she assaulted you with water? Don't touch me. Young man, do you have an evidence to prove she assaulted you with water? Because I just touched your shirt and it's not wet. What sort of stupid question is that? You don't expect that my shirt will still be wet till now? This happened a couple of hours ago. Now listen to me. When it comes to law, evidences are stronger than explanations. And as we speak, you do not have an evidence to prove that she assaulted you with water in the court of law. Do you? So you are expecting my clothes to be wet forever? Do you have video footages? Do you have pictures to show that she assaulted you with water? No, you don't. Officer, you have no case here. I'm sorry. But if you want to make trouble, meet me in court and make sure you come with your lawyer. Let's go. But let me remind you, you've not seen the last of me. Oga, dey go. Dey go. My lord, no, no need to close door. We don win them. We don win them. I must make sure that he is a man, no matter wetin e go cost. I do am under duress o. Eh? Under duress. Dey invest money. Baby, stop it. Duress. Meet us for court o, for court o. Go chop well. Na me, everything na me, na me. My baby, my investment in our English. In our English. You are sewing in English. Joy, I tell them come and see my investment, yo. Joy, come and see my heart rub, no. Yeah. Come and see my ride or die. Mama, Mama, come back. Our food is back, oh. Yes, our food is back. Come back, come. Hey, Mama, come and see it. The food is back. Come back, Mama, our food is back. Hey, this is the food I cooked this morning. Eh, Mama, come and sit. Let's enjoy our food. Mama, come. See my food. Chinenye. Mama. Chinenye. Mama. Sit down. How did you get the food back? Oh, Mama. You are asking the right question at the wrong time. How I got this food is not the problem. The only thing is that our food is here. Let's enjoy. Ka m kpuchie, achọrọ m ka ijiji gbaa ya, I'm coming. Nene. Nene. Hi. Have your spoon. Nene. Enjoy our food. Mama, chop meat. All this meat is for you. Chop meat, chop meat. This is my food. They no touch you. Full all of us in this house. It's not happen. So you need to understand that customers are always right. Do you understand? When your sister came here to call, wait. Where's your sister? I haven't seen her since she came here. I wonder o, I no see am for shop now. No be you talk say she come here? Yes, see, on our way to the shop, she told me that she was having a running stomach, that she needed to use the toilet. But did she not come back to the shop? No come back anything, I no see am. Okay. So as I was saying, customers are always right. Wetin happen? Wetin happen? The food you brought for me. Which food? The food wey I bring for you? Yes, the one you brought. I left it on the bench. You left am? Who come carry am? I don't know. Yeah, but your sister, I left the food on the bench. So I was about eating when your sister rushed in and said you were being arrested by the police. Wait, match am down first. The flask been dey here before you and my sister come comot? Yes, I dropped it on the ground and I rushed in to turn off the stove. Then when I came out, I asked her to... I said, we just rushed to the shop. So why she no follow you come my shop? I wouldn't know. I remember she said she was having a running stomach. I told you before. I dey come. Come now. I dey come. Where are you going? I dey come, I dey come. Nene? I dey come. Nene, what happened now? Why is she running like that? But what happened to the food flask? Who took it? And the food inside? Hi. Oh, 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 oh. It is possible Nene's sister saw it and recognized the flask, and she took it. But my food is inside now. What do I eat now? Eh? I'm so hungry. Oh. You get mind. So you get mind. Nene, are you going mad? Mama, I don mad. Eh? Na to remove cloth remain. This idiot wey dey call my sister collect food from my investment. You dey mad? Investment. You dey craze? Our food, I use our food to do investment. Okay, na me you dey talk to, abi na radio? You get MP3 wey dey your pocket wey dey talk. Na me you dey talk to. You dey follow me dey yarn. You dey follow me dey yarn. Take time o. Nene, take time. Don't let me lose it on you. Don't let me lose it on you. Mama, lose am because I don lose am. Mama, you dey support injustice. You dey support this your stupid daughter, Mama. You be politician. All these politicians wey go promise us tomorrow, they no go do anything they go do. Mama, okay, na me you dey talk to. You dey follow me dey talk. You dey go hide for back. See you. See who is talking about injustice. What do you know about justice and fairness? When people talk about injustice and justice, you talk. Mama, ask her. Look at you. So you want to kill your only sister, your sister, because of a stranger? Mama, who you dey call stranger? That efulefu. My investment. Odogwu, na you dey call stranger. Invest gini. Ah, sister, you get mind o. You get mind. Pack all our food to that your broke ass boyfriend. Fine man no money. You are here telling us investment. Mama, na my boyfriend you dey call fine man no money. No be fine man no money before. No be fine man no money before. You get money. I dey come. Eh? I dey come. Come now, come. Borrow from you. Come, come and hit me make I see. Don't panic, I'm here. Come. Nene, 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 if you try it, if I'm on Is it your sister that you're carrying knife for? No, Joya. Are you? eligible. This stupid girl. This girl na my sister. I get sister. Ah, sister. I get sister. I never dey see you. I never dey see you. Leave me, let me talk to her. Leave me, let me talk to her. Makana, what is here, Nkiti? Look at you. See your friends. Nene, if what your mother said over there is true, that means you're wrong. How could you? How could you pack everything in your house to go and give your boyfriend? Maka gini, because of what? Because na my investment. Na my bobo, my fine bobo. See, na only me get for this life. E no get papa, e no get mama, e no get brother, e no get sister. Na only me e get. The only thing wey e inherit from him papa na him surname. Na why I go continue to dey take care of am, whether the devil like am or not. I go continue to, anything wey he want, I go give am. From what your mother said, you took everything inside the pot to Ikem. Nobody's asking you not to take care of your man, but not at the expense of your family. Do you want your mother and sister to starve? Shut up. You too like English. Na my problem with you. You too dey like English. Where I wan starve go? You don go my kitchen. You don go our kitchen. If you see the food stuff wey dey for that kitchen, you sef you go bow. Just this small, small food o, very small. How many meat? Just three meat. Three meat wey I carry go give my boyfriend. Now everybody dey shout, wan kill me put on top. You see that my sister? I go kill am one day. Ah. I swear to God, I go kill am. Some people are so local that they don't know their worth as a woman. Na me you dey talk to? No, listen, na me you dey yarn that kind yarn to. Did I call your name? Who you dey call local? Who you dey call local? You dey craze? I didn't call your name. See Lizzie, you know say you dey bad place. Did I call her name? You dey bad place o. Stop. Stop it. You know Lizzie now. Daddy! Daddy! Please! See this one. Ngama lizard. Please! Please! Abeg, leave me alone. Abeg, do you know why we came? Wetin happen? You were not in your shop now. What happened? Why you not open? My sister, tori dey o. Things wey happen for my shop today no be small thing o. In fact, na for come meet me for police station. If not for my investment, see why I love that my investment, my baby, my fine baby. Na him save me. If not, na police station na come meet me. Wetin happen? Wetin my eye see, my mouth cannot talk it. In fact, I dey under bures. I'm telling you, under bures today. Bures kwa? Wetin be bures? Bures now. Na wetin my investment and the police officer call am. Under bures. Wait, Onene. Don't tell me what you're trying to say is under duress. Gbam! Na so dem take talk am, ịma na oyibo wa agwara. This girl too dey do like pig every time. Ha! My friendship! But you see that my sister, I go kill am for her. You see, I go put am for here, I go kill am. I go make sure say you wetin? Wetin I do? I go do am. Why I no go kill am? Na your sister. Na your sister. Under bures. Why you dey promise me? Bures. Stop now. What is this now? See, listen, I don't want your trouble this morning. Just allow me pass. Biko. Hey, Ikem. Ikem, why are you this stubborn? Why? Why can't you see that you're not in the same class with that dirty girl called Nene? Why can't you see that? Eh? Or is it because of the peanuts she gives you? Is that why a cute undergraduate of law like you will stoop so low to date a girl that can't even write her name? Ordinary name she cannot write. Ikem, look at me. Eh? Look at me. I am offering you myself on a platter of gold and you're rejecting me. Why? Eh? Ikem, look at your dressing and look at mine. Did you see the opening on my dress? So classy and clean. We don't dress like all these village people. So classy and clean. Listen, Nene did not go to school. Yes, she cannot write her name. But she's a good woman. And that's what matters. She pays my bills. Listen to me. She's a very, very good woman. Since my parents died, she has been taking care of me. careful o. I can never leave her. I will never betray her. You're not betraying her. Don't touch me. Hey, you're not betraying her, my darling. You're merely following your class. Ikem. Ikem, imagine the both of us as lovers, holding hands, walking around the village. People will admire us and scream, "Wow! These guys are so cute!" But when they see you with that Nene, they pity you because they wonder what a cute guy like you is doing with such a dirty girl. Can't you see? Eh? Wow! You're so cute! Will you pay my bills? Eh? Will you pay my school fees? Will you pay my school fees? It's a question. I will try. Listen to me. Be careful. I don't want to have this conversation again. And remember, I said I cannot betray Nene. She's the love of my life. She's my messiah. She takes good care of me. And listen to me. We have stayed too long here having this conversation. Do you understand me? So I want to go now because I don't want anybody to see me and you and tell her. I like standing with you. I like being with you. I like staying around you. Please, please stop now. Can you behave yourself? Am I the only man in this village? I cannot behave myself. Please move away, John. Eh? It's not my fault. It's the fault of love. Stop me. Am I the only man in this village? What nonsense is this? Look at the bondage someone has put himself because of money. I'm sure he doesn't love Nene. He's just following her because of her money. How I wish I have money. I would have liberated him from Nene's bondage. I so much love him. He should be my boyfriend instead, not that dirty fool. Is that not Ikem that I'm seeing there? And what is Lizzie doing with him? Of course. She's trying to seduce Ikem, Nene's boyfriend. Knowing fully well that that guy means the world to Nene. I've always known that girl to be desperate, but I never know she's a snitch. How can she do this? Knowing that Ikem is Nene's boyfriend. Did you just say boyfriend? Ikem is Nene's investment. Not little boyfriend. Ikem is Nene's everything. In fact, Ikem is Nene's world. And Lizzie knows this, so why is she doing this? See, we really need to caution this girl. Before things get out of hand, you know how Lizzie can be. Ha. Yes, you're right. I agree with you. Nene is our friend, and whenever something like this is happening, we need to do something to stop it. Let's stop Lizzie before she takes away the only man that means the world to Nene. Let's go. I dey work, oh, I dey hustle. This one you're not wearing the oversized item. Where are you going dressed like John? Abeg, leave me o. Abeg, no concern you. If you like, make I dress like John Cena or Undertaker. E no concern you. What are we going to be eating today? You didn't drop money for to contribute to support for the cooking of today. Oh, Mama Chelugodo. So now you don confirm am say I dey add money for us to chop for this house. You don agree say I dey contribute, abi? But if I wan carry food go give my fine bobo, my investment, you go dey quarrel me. How dey take talk that talk sef? Person wey no allow im mama sleep, him sef no go sleep. As you no allow my fine bobo chop, I no dey drop 1 naira for this house again. Yeah, Nene, you must be joking. Do you think I'm here to beg you? I am not begging you. Nene, you must contribute. The welfare of this family, you must put money down. Yes, that's the reason we opened that provision store, that shop. I handed it over to you to handle. It's a family business. Yes, and agreement was that you will contribute to the welfare of this family. And if you think you have grown so big, you are no longer interested, you are not ready to abide by the agreement, then you hand over the keys Which keys? The shop key. Shop key. Yeah. Mama, I no know say you be natural comedian o. Mama, you dey joke o. You be natural comedian. You suppose dey do show for this our city. Mama, this money wey una dey yarn so say una give me money. How much be the money? 40,000 naira. Na una give me take one start shop. Mama, you don look that shop lately? You don go see that shop? Na my money, na im dey inside that shop. The 40,000 wey una give me, una don chop am. Like this, mama. Story, story, story. Apụọ m. I move. We move. We move, mama. Nene. Ah. Nene. Nene. Nene, don't start what you cannot finish. Don't start what you cannot finish o. If it's your boyfriend, you will ask him if he need more. But when it comes to the welfare of this family, you become more calculative than Okonjo-Iweala. Nene, I am sending your sister to the shop for you to give her money. And if you do not abide to what we agreed on, trust me, I personally will come to that shop. I will lock up that shop and I will go with it. Enough wahala. Enough wahala. It's only 40,000. It's your money. What happened with the gain? Since you have been trading with the 40,000, does it mean that you have not made any gain? Plenty money. You must be very stupid. General Mabia, let me send your sister you to give her money, and you see the other side of it. Ikem, this one you are blocking my way like a masquerade. What's the meaning of this? You are very, very wicked. You are very wicked. You tricked me yesterday. You came back and collected the food your sister gave me to eat. Do you know how hungry I was? How wicked can you be? Ikem, point of correction. Our food, my own sister, brought to your house yesterday. How can you say I came to your house to lure you out? When you got to my sister's shop, did you see the police officers or not? Did you see them, the police officer I told you they came to arrest her? Didn't you see them at the shop? Ikem, please, leave my way. I want to go home. You are very wicked. You see, this is why nobody has come to get married to you. Because you're cold-hearted and very wicked. Yesterday, you tricked me. You lured me into going out. You said, oh, some policemen were there to arrest your sister. I went out to control the situation, only for me to come back. And I saw that you took away the food your sister gave me to eat. How wicked can you be? How heartless can you be? Ikem, you are not ashamed of yourself. You are not ashamed of yourself, and I have respected you enough as my sister's boyfriend. Oh, a woman brought their food to you, and you opened this your hand like Akwa Okuko, accepted it, Ikem, and you're here telling me rubbish when your mates are the one feeding their girlfriend's family. Your own is to sit and be fed by the girl you claim you love. Ah, Ikem, you are not ashamed of yourself. Yes, I took the food. I took our food home because it's our food. Ikem, and I have no single regret of doing that. The only advice I have for you is, Ikem, go and work and stop being lazy. Go and work, Ikem. Listen to me. Go and work. Find man with empty pockets. Let me tell you something. I'm only tolerating you because you're Nene's sister. I will allow you leave because you're Nene's. If not, I would have given you a dirty slap. I would have dealt with you. Upe. You little cockroach coming to rub shoulders with me. Are you crazy? Ikem, I don't have your time, and I have respected you as a man, but go and work. Go and work and stop being lazy. Leave my way. Nene, leave me o. I don wear belt, you go naked me o. You like shout. Nene, you go naked me o. Carry you go Igwe Palace. Make I go report everything wey you do. You want make my business fall, abi? You see this dressing wey I dress like this? I wear knicker and my boots. See, I dey go carry all the people wey dey owe me money today. I will fight everybody today. So you must give me my money. So Nene, eh? Because of ordinary 625 naira, that's why you want to drag me to Igwe's palace. Yes. So if I dey owe you 5,000, you go report me to Gwabu. You never see anything. You will take me to the shrine, abi? Yes. Nene, leave me alone. Leave me. See, I go give you uppercut. You're embarrassing me o. I go give you uppercut. But Nene, I told you to have patience that I will pay you tomorrow. Okay, your voice fit go down. But you dey drag with me. Nene, you're embarrassing. Just look at me. Everybody look. Make dem look. Nene, Nene. Nene, you go naked me o. Okay, you wan fight me? You wan fight me? See how they look me. Eh, you dey use sense dey hold. Nene, see how they look me. I beg you now. Give me my 625 naira. I no know what I go do. I no. I go tear your cloth o. I go tear your cloth. Nene, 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 na me dey embarrass, abi? You no dey go anywhere. Na me dey embarrass, Nene. You no dey go anywhere. Nene, na me dey embarrass. You no dey go anywhere. Hey, hey. I go bite you. I go bite you. I go bite you. Nene, you have succeeded in embarrassing me. Stranger don involve. Nene, you. Shut up your mouth. Shut up your mouth. Hey, young lady, you again? Why are you always in the mood to fight all the time? Oh, thank you, sir. I never even know say you know am. I no know say you know this person. You dey make noise o. I go give you five o. I go give you five. Nene, you, you. Oga, Oga, this no concern you. You know say me and you get issue before, but no, that one no be the matter now. This stupid boy don dey owe me 625 naira for 6 months now. Okay. See, look my dressing well. I don write down all the people wey dey owe me. Today, I go collect all my money. Na him be number one for my list. Number one. If you no be my friend, girlfriend, eh? Hey, hey, hey. Me stupid. Young man, why will you be owing someone 625 naira for the past 6 months? Thank you. Oga, and a businesswoman at that. You no hear am well. She say almost 6 months. E never reach 6 months. E don reach 6 months. Shut up. Shame no dey catch you. Shut up. Are you not supposed to be ashamed of your actions? I am, sir. Very, very ashamed. Pwa! Young lady, please, leave him. Leave wetin? He must give me my money before I go leave am. Nene, they say me, you leave me. You go there. They say, you no dey hear something? Hey, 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 hey! Don't start. Okay, you want touch me? You want touch me? See, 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 listen. Leave him. Can you let him go? I no, no, make he give me my money. Make he give me my money. Wetin be that? Let him go where? I'll pay for him. Leave him go. Give me the money. Give me am. 625 naira. This one dey hear something. Take, take. This is 1,000 naira. You can keep the change. Thank you, sir. Okay, thank you. Nene, you! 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 Comot. Nene, you! Why are you shouting? Just go. Let me just tell you. Wetin give you na 1,000 naira. Keep my change. I dey come collect am. Hey. Nene, keep my change. You dey touch See me. You don't. Nene, hey, you. Hey, hey, hey. No wahala. You dey touch me. What kind of a person is this one? Na person wey say make I leave, na him be that. Can you imagine? Hey, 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 hold on. You see, I think I like your hustling spirit. Yeah. Listen, you might be troublesome, but you hustle? No dey spin me o. I get boyfriend. I get my investment. I get boyfriend. No come dey give me that eye. No spin me. Abeg, no spin me. Far from that. Far from that. What's your name? My name na Nene. Nene. My name is Hilary. Actually, I'm not from this community. No wonder. That's why you dey vex. You just dey vex up and down. I be better person. Na me be the most better person for this village. Yes. You don't know Nene? If you don't know Nene, you don't know anybody for this village. Well, let me complete the introduction. I'm an engineer. Eh. Yeah, I'm the one supervising the project around the village square. That tall house? Exactly. For around that village square? Yes. Ewo, ewo, ewo. You dey do things o. That house fine. Anytime wey I dey pass village square, I go dey admire that house. The house fine o. Yeah, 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 yeah. Nice one. Yeah. You know say every day I go dey pray to God say I wish say my business fit boom, make I reach this your level. Your car fine. No be this car you carry come that day na? How many cars you get? No, don't bother about that. I have quite some cars. Hey. Listen, listen. You don't need to bother about that. You're already on the path to making wealth. Okay? Eh. You're a hustler. Yes, sir. So all you need now is wisdom, consistency, and empowerment. Very soon. Boom. Na that empowerment program I dey look for. Yes o, if I just get that empowerment now, God do am for me and my business blow. You no know me, I go get money pass you sef. Are you serious? Yes na. So you're actually looking out for empowerment? Yes na. You mean if you see a place where you can get a loan, you will go for it? Sharp sharp, no wasting time. That's fine. If I see who go give me money now, make my business fit boom. Na wa for you, na wa to you, na wa before you. I don go. I don go. You're very funny. Okay. Listen. Now that we are friends, right? I will look out for that for you. If I see any organization that will be willing to give you loan, I will let you know. You go help me? Sure, I can do that for you. You think say we be enemies so, but we be friends. We be friends. That was then. So we can now be friends now, right? Yes, sir. As long as na business, we be friends. So where are you headed? I dey go my shop. I dey go my shop. Come in, I can drop you. No, no, I don't want shop. No be my shop be that place. Don't worry, I can drop you. Let's go. Wait, make I collect my book. My book wey I put write people dey owe me. You know say I drop am, make I fit hold am. Why fighting? Me? Never know me before. You know say that man wan fight with me, so I have to keep my things so I go fight am. Next time, stop me. You see the other side of me. Useless idiot. Yeah? What is it? Ogini, who did you quarrel with? Mama, is it not that stupid old fool that calls himself my sister's boyfriend, Ikem, that has the audacity to confront me on the road and start saying all sorts of things? Just talking rubbish because I took what rightfully belongs to us. Eh? And you did not break his head. You should have looked for a good solid wood. Wood kara aka and break that his head. I'll do that next time, Mama. You will break his head. Next time. There is You will break his head so that your sister can be free from his bondage. There will be next time I will do that. He must be mad. That man is shameless, oh. I hope he didn't touch you. Touch me? Omenwule? Onapuala? Hey, Mama, trust me now. If he tries that, I'll just drag that his two bulbs out. Trust me. Oyili nne. Mama. Oyili nne. Omo. Oyili mama. Chinenye. Bam, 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 bam. Eh? Next time he blocks you, you see that tingly, tingly thing in between that two legs, eh? Imenye mpipo. Epipo ya. Piwa ya. Epipo ya. Piwa, Mama. Pipo ya. Piwa. Pipo ya so that your sister can be free from his bondage. I will do that. You know what I mean? Yes, Mama. Next time you pipo ya, he must be a madman. Hey! So, that means without his girlfriend's food, without our food, he cannot survive. Exactly, Mama. Exactly. Over shameless dey worry that man. Chai. Just imagine. Chai. Over shameless dey worry Ikem. But Mama, trust me. Hey, I gave it to him front and back. I trust I opened my mouth, Mama. I talked to him. I talked to him. I told him you are a lazy man. Fine man, no money. I told him, go and work and stop depending on your girlfriend family's food to survive. Bam. Go and work, Ikem, you are a lazy man. Bam! Ọkpụtu akpa gị ego. Ọkpụtu eke ego. Let him go and look for. At least with this one, eh? Let him go get depressed with this one. Mama, go inside and have your breakfast. Your own mouth even smell pass my own. Foolish man. Hey! Nah, some men are not ashamed though. Eh? A whole man, a whole man without your girlfriend's food, you cannot survive. Tufiakwa, fua, ịdị ka ihe na-agba na motorcycle. Ụkwụ ajụ. Ehe. Anụ. Anụ, anụ. Ah. Nene didn't open her shop this morning. It's almost 9 a.m. oh. Ah. It's all. Thank you, eh? God bless you. Bye-bye. My investment, how far now? How far? How you dey? Nene? My beautiful man. Nene, who was that? Is that not the same man who almost got you arrested that day? Na the man na. Na the man na better person o. Wait, what were you doing in his car? No na, which one be wetin I dey do for him car? The man wan help me. You fit borrow me money? You fit borrow me money? You fit upgrade my shop? The man wan give me plug wey be say go give me money make I take upgrade my shop. They go borrow me the money later, I go give them the money. So what's your relationship with him? Wetin you mean by wetin you dey talk like this? You want think say I dey cheat on you? I no fit cheat on you na. Which kind talk be that? I no dey like that kind talk o. You wan make hungry kill us? Ah, why you dey talk like this? I no dey like that kind talk. That's say you no trust me. Ah ah. So why was he looking at you like that? You eh? You this man. Nene, tell me now. See the way he was looking at you. Why was he looking at you like that? You rest, rest. Ah ah. Rest. Calm down. Rest. Did you say that man wants to give you a loan? Yes na. The man get person wey go fit borrow me money. Say any amount wey I want, so far say I wan use am do my business, so that my business go big, I go upgrade my business. Say the man, him go carry me go the place. Say he see me as a very hardworking girl. Say he wan help me. The man na better person o. Na better, forget that thing wey happen that time for our shop here. The man, e be like say devil possess am, but they don do am deliverance. Na better person. He say he go help me. Nene? I'm thinking of something o. You no get problem wey no get solution. Tell me, I fit solve am for you. I know you need the money to expand your business, like you said. Yes, na. But on the other hand, you also need to think like a businesswoman. Eh? I no understand. Do you know that if you send me abroad now with the money, I can go there and start working and make a lot of money for us? Yes. If you use the money to buy my ticket and get my visa, I travel abroad, I can work for 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, make a lot of money and send to you. You can even pay back the loan. Abeg, quiet. Na you dey talk, abi na drum dey your ear wey dey talk? Wetin you dey comot for your, wetin you dey vomit for your mouth? Make I use money wey I wan take upgrade my business, and you dey here dey complain say my business dey go down. Na why I wan borrow this money, make I use the money take give you, send you abroad. Wait, and this, if I send you go abroad, only me go come dey suffer for this village. How I wan take pay the money back? Nene, allow me land first. Listen to me. Eh? Ikem, wetin you wan talk? See, I want you to reason like a businesswoman. International businesswoman, not just locally. Because the business you are doing now is a local business. But if you send me abroad, you're now doing international business. Now listen to me. $1,000, 1,000 US American dollars is equal to 1 million naira. So if you do the maths, and I work for 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, that is 1 month, we can pay back the loan. I can even come back from America, get married to you, do your visa, buy your ticket, and we travel together. The way wey you just dey vomit this talk dey sweet for your mouth. You put juju for mouth, clean am, e no go work for me. E no go fit work. E no go work. Nene. Dem dey come pick money for abroad. Why you dey talk like say we no know wetin? Because I be village girl. Nene. I know wetin dey happen. No dey talk this kind talk. I am very informed. I read every day. I know the exchange rate. As a businesswoman, you need to invest. Invest wisely. If you send me abroad now, and I go and work for 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, that is 1 month. Do you know how much you'll be making? $1,000 is equal to 1 million naira. Times 2 months, times 3 months. Wait, wait, wait. Oh, this thing wey you dey talk dey do me heat. E be like say fire dey comot for my head. Wait, sir, make I understand something first. Hey, this thing dey like say na Tales by Moonlight. You dey wan try to tell me say 1,000 naira? $1,000, not naira. $1,000 can give you 1 million Nigerian money. 1,000 American money will give you 1 million Nigerian money. Think like a businesswoman, international businesswoman. See, abeg, we go talk this one later. This talk wey you dey talk, e dey confuse me. I go come call later. Oh, this school wey I dey send you, be like say you don dey too dey read book. E don dey confuse you. I no go dey give you money for this your school again. It hasn't got into that now. I no dey understand. I'm just telling you how to upgrade. Why you call dollars, dollars? You don see dollars before? 1 million. Wait, make I give you. I dey hustle, I dey make money, but I get investment. No, if you see my, yeah, I must make sure that he is a man, no matter what. But it's not funny o. It's not funny at all. That woman almost killed me today. If you see the way she was dragging me around like a common criminal, eh? She will push me to this way. "You must pay me my money. Give my money today. You stupid man." "Madam, calm down." "Go, go, go. You pay me. You came here to drink. You didn't do this one. I will pay you later." For where? My brother, let me ask you. How do you relate with such a violent woman? How? So, are you done? I'm done. Nene is not a violent woman. Nene is not a troublesome woman. Yes, I said it with my full chest. It is people like you that get her upset. And when she reacts, you begin to call her a bad person. Soma, how can you be owing somebody for over 6 months? Yet you have refused to pay. But you drink beer every day. Don't you know she has business to run? And to take care of you as well. Yes, now, let me help you and complete the statement. It's not why you're supporting her. No, is it not why you are supporting her? I am here telling you that your wife almost killed me, and you are here supporting her. Okay, you think we don't know? Ikem, you are saying all these things because she is your benefactor. Let us face the truth now. That woman is your sponsor, and you are aware of it. Soma, she is my Messiah. She's my all and all. She's my Alpha and Omega. What else? But it doesn't change the fact that you are owing her. My friend, pay her her money. She has business to run. You need to pay her her money. She's upset now. Eh? My brother, you're correct o. It's true. It's true. That woman wasn't wrong at all. The problem is that whenever I remember who I spent that money on, I get so angry. Ikem, I get so mad. Whenever I remember that incident on that very day, hey, hey. The malt is very cold, right? Confirm, confirm. Chop my money, chop my money. Woo! Be fast, be fast, be fast. They just brought the light now. They just brought the light. My AC is on. The room is chilled. Woo! Somadina, I don't understand. Are you trying to insult me because of this cheap biscuit and malt you bought for me? Did you bring me here to insult me? Huh? What is "Let's go, let's go, let's go"? They just go. Have I not seen light before? No, Lizzie, what's all this now? No, what are you talking about? Lizzie, don't start o. I beg you, I beg you, don't just start. I invited you to my house. You agreed to come. Lizzie, we got here and you complained of hunger. That you must eat something before we continue our journey to my house. I said, okay. That since we are close to Nene's shop, let us branch so that I will buy you biscuit and malt for you to eat and have strength for us to continue our journey. Now you are done eating and drinking. The next thing, is it not for you to follow me to my house? What's this question all about now? Why are you stressing me? Why are you making people to hear my voice? You are either stupid, mad, or both of them. You want us to go to your house and talk and discuss. Discuss what? We have been talking here for almost 1 hour. You want us to go and continue talking in your house? Am I a storyteller? What is there to talk about? Because of malt and biscuits. Lizzie, itofegokwa ihe ị na-eme o. Lizzie, itofegokwa ihe ị na-eme. You are bigger than this. You are bigger than this. Lizzie, look, don't start o. I beg you, don't start. We had an agreement. An agreement is agreement anywhere in any law court. Agreement is agreement. Did we agree that after eating and drinking, you follow me to my house? Why are you stressing me now? Why are you making people to hear my voice? You are too neat to be called a madman, but you're acting like a madman. So, Madina, you begged me to come to your house, to spend some time with you, that you enjoy seeing my pretty face. I refused. You kept begging, you kept begging, you kept pleading that you wanted us to discuss. I said, okay, we are discussing. Are we not discussing? You want us to go to your house and continue discussing? Discussing what? Do I want to write a novel? Eh? I can see you have ulterior motive behind your invitation. Lizzie. Lizzie. Somadina, you must be stupid to think I'm one of all these village champions you can lure to your bed with ordinary malt and biscuits. You're very stupid. It's not ordinary malt and biscuit. Lizzie. If you touch me, I will slap you. Soma, Soma, bia, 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 bia. Lizzie, Lizzie. Soma, come, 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 come. Abeg. Abeg, give me my money, abeg. Eh? Yeah, why? Ijikwa Juburu? Wait, no, where did you keep your conscience? Were you not here? Didn't you see what happened? Did she follow me to my house? Wetin concern me with una agreement? Wetin concern me? I dey when una dey sign the agreement. Oga, abeg, give me my 625 naira, abeg. Abeg, abeg, wait, abeg. So if I should count 625, 625 naira and give you, you collect. You will collect. You know say na because of say you be my investment friend, Ikem friend, na make me dey pity for you. I be your investment friend, you're hooking me. Nene? Nene? Nene, Nene. You wan run? Did she follow me to my house, Nene? I dey beat man. Nene, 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 leave me. I don't have money. Brother. Soma, if I understood you correctly, because she refused to sleep with you after eating your money, that is why you don't want to pay Nene? Is that what you're trying to say? Because Lizzie ate your money and refused to sleep with you or refused to follow you home, that is why you don't want to pay Nene? It's none of Nene's business. You have to pay that money. I know, I know. You're a man like me now. You should understand what I'm saying. Whenever I remember it, to pay the money dey dey hard. It's too hard now. Just imagine paying for something you didn't eat. It's hard. But you see that girl, Lizzie? I march the earth to lay this curse. Eh, God will punish that girl. That girl will never see anything good. Ulcer will kill her. Ulcer, God will not punish her. That's a very wrong prayer you are praying. Uh-uh. How many times have I told you that you cannot use money to get every woman you see? Some women are different. Besides, I thought you had a girlfriend. And so? No, and so? Person wey eat egusi, is he not entitled to eat rice? No, I dey ask you, is he not entitled to eat rice? Men are polygamous in nature, my brother, and you know it. Asị. Asị. Lies. Listen to me. Stop lying to justify your polygamous manhood. It is not in every man's nature to cheat. Let me tell you something, Soma. It is lack of self-respect, self-discipline that can make a man go and cheat on his partner. If you have respect for yourself, for your body, give your body only to one woman. Abeg, leave that thing. Which one woman? Which one woman? Reverend Father, you are preaching to me. So my great-grandfather that married 10 wives, you are wiser than him? My grandfather that married six, am I wiser than him? How did they die? No woman is enough for any man. How did they die? One woman is never enough. Let me just tell you. I know why you are saying this thing. You are saying all this because you don't have money. And the woman in your life is the one taking care of you. Why will you not preach to me? Just wait. Just wait until you start making your own money. Then come back and tell me one woman is enough. Let me tell you something. Don't brag about morals o. Don't brag about morals at all until you have enough money to fund your temptations. You see how you are telling me? Let me tell you, poverty is the problem. In case you don't know, many things are hidden in poverty. You are talking like this because you are poor. Wait until you start making your own money. Soma, are you done? Because you have a woman that is taking care of you. Are you done? I'm done. You were telling me about how your forefathers married 10 wives. Yes. How did they die? It was there. They were very peaceful. How did they die? It was very, very peaceful. I got there. My father gave me the history. I want to give you the last warning. And take this very, very seriously. Stop telling me to my face that my woman pays my bills. But that's the truth now. Stop saying this before people will hear you. That is the truth. Soma, I'm not joking with you. That is the truth. Truth is bitter. You are angry now. No, you are angry now. You are preaching to me. That your father married 10 wives. How did they die? I said their death were very peaceful. Go and marry 10 wives. I will, oh. I will. To God who made me, I will. You just die like a fowl. It's not true. I have enough money to take care of them. It's not true. What is your problem? Yes, so. You have enough money. I'm telling you now. You have enough money and you cannot pay your bills. Oh, you think that I didn't have money? You have enough money and you cannot pay. On that day, I had money. I had money. I didn't just want to pay. Ah, see. Ah, see. I understand everything you have said, but I'm not a bank. Neither am I a financial institution that gives loan. But what I'm going to do is that I will introduce you to a firm that gives out loans to vendors like you. Though there is quite a long process attached to it, and I'm not sure you are willing to go through that route, owing to the fact that you sounded quite urgently in need of the money. Oga, I need the money sharp sharp. Abeg. I need the money sharp sharp. How much are we even talking about? Let me know if it's something I can handle. Oga, wait, na 1.5 million. 1.5 million? Yes. That's a substantial amount. Eh? It's quite big, but I think I can handle it. Okay, you go give me the money. Yeah, but I would like to know when and how you plan to pay back. Ah, okay, no, na small thing now. The thing be say if the interest not too much like this, I fit give you the money the next 8 months. If I get you correctly, if there is no interest at all, that means you can pay back before 8 months. Of course, Oga. I go give you the money before 8 months. Mark my word, Oga. I will give you the money before 8 months. Okay. I will give you the money. Ah! Oga, thank you. Oga, God go bless you. Oga, thank you. Thank you. But you have to sign some papers for me. No be paper. I go sign that. If you want, I go sign am. No, no, no. Give me make I sign am. I go sign am now, now, Oga. I go sign am. Okay. What's going to happen is that I will instruct my lawyer to draft an agreement. Okay. You will have to provide a surety to stand as a witness for you, while my lawyer stands as my own witness. Oga, no vex o. This oyibo big o. Surety. Who be surety? A guarantor. Oga, I no understand wetin you dey talk. Okay. Wetin I mean be say, I need make you bring person wey go stand beside you, wey go make me believe say you go fit pay, and then if you no fit pay, I go see person wey I go fit hold, abi? Ah, Oga, Oga, that one no be problem. See, I be tested and trusted. Na wetin dem dey call me. People believe in me. Oga, I dey very hardworking. No worry. You no even need to worry yourself. I go pay you the money. Sure. Okay. I'll give you the money and leave you with my account number. I expect you to be dropping something at the end of every month in my account so that by the end of 8 months, you would have paid up. Oga, Oga, twale, twale for you, you too much. Na you be the man of the year. Oga, no vex, I just dey very, very happy. Thank you very much. God bless you. God bless you. I actually enjoy helping young ladies who are hardworking and who are willing to earn honest living, make money legitimately. Okay. So, why not? Thank you. Why not? Oga, thank you very much. Yeah. God go bless you. Your company no go burn. Amen. Your company no go burn. In Jesus' name, amen. Thank you, sir. Thank you. Yeah. Hey, thank you. Make I begin to go now. Eh? Thank you. How do you want to collect money? Eh? Okay, don't worry. I will come to your shop tomorrow with my lawyer and the money. Okay, sir. Okay? Thank you, sir. All right. Ah, tomorrow? Yeah, quick, tomorrow. Oh. Thank you, sir. Thank you very much. Make I dey go. Don't worry. Let me drop you off. You wan drop me? Yes, I've already closed. Oga, you be better person. Oh, no, it's nothing. You be better person o. Oga! Hey! God go bless you! Let it be fine. Finish making hair. Make I want. Hey. Trust God. Is that not Nene coming down from that car? That can Nene, she's the one. I was about asking you this same question. Who is the young man that brought her home in a car? Mama, I don't know, but flashy car for that man. That face and the car looks familiar. Yeah, I'm trying to figure out where I met that man before. I've seen this face before, yes. Hey, Igwe moto. Chai! Mama, wait, wait, she's coming. Pretend. Packaging, she's coming. Male, how far now? Good evening. Good evening, my beautiful daughter. Welcome. Hey! Asa. Na me una dey. Since when? Since when? I won't I greet my sister again. I can see that you are trying to make me happy and to make me proud as well. How? I don't understand. Wetin una dey yarn? The young rich man that just dropped you. Eh? Eh? You see? Eh? I can see that you are, this is the kind of man you should bring home. Odogwu, mama. Onye ji ikpe go kpogo. You bring this kind of person home. Ojia, look at the flashy car. Eh? Look at the young man. Not that kind of your lazy. Mama, calm down. Why be say every time you dey look for way wey go take insult my investment? Eh? My fine bobo. Mama, person wey no get today go get tomorrow. If I no get am today, I go get am tomorrow. Mama, my investment go make am. Ikem go make am, mama. And if he make am, he go shock two of una. He will shock two of you people. Nene, it will never be well with the person that did this to you. Amen. Adoja. Amen. It will never be well with that person. Why are you doing this to yourself, Nene? Eh? Do you think you are still a little child? Don't you know you are coming of age? You are old enough to get married to a man. Look at your mates. They are all married. Eh? With their children. Why are you doing this? Na why I get my Ikem now. Look at your mates. They are all married. They all married with children, living well. But look at you. You are feeding a man, a lazy dude, a lazy efulefu for that matter. Using your money to sponsor a man. Mama, dey look you, I dey vex. My mates, like you, wey you call am, my mates dey mortuary. My mates dey psychia. My mates dey mad. My mates dey burial ground. My mates no get sense, but negodu now. Negodu asa. You get sense? Mama, abụ m odogwu nwanyị. See, I get am no be for mouth. E dey play, e dey show, mama. I be correct person and I get correct investment. Oh, my fine bobo, you must make am. If you no make am, make I know wetin cause am. You see why men things dey dey different. Man go see a young girl like this, train am from secondary school to university level. E patient o, na patience e get. But when e reach woman own, our own things dey dey different. So wetin dey wrong wey say woman go see man, e wan train am? Wetin dey wrong with that? What are you even saying? Just you just dey talk, dey enter your mouth, dey flow, dey go and dey go. What are you saying? Oh, so now you are comparing yourself with men. Stop comparing yourself with men, because what favor men cannot favor women. Shey, bless me, you don dey talk too much, abi? I go follow you. I go follow you up o. Follow me up. I go follow you up o. Na where I dey. I no even know why I dey even dey talk to you. Na here you get power. Okay, na here I get power. I no go beat you. You know why I no go beat you? Because I know say I get one fine bobo, my investment. But which one you get? Which one you get? You no get one boyfriend, dey follow me dey talk. I no wan get. Eh, you no wan get, abi? Because you no go ever fit get. You no fit ever get the kind person wey I get. Ikem na man, odogwu nwoke ka ọ bụ. Which one you get? Fine man, no money. See, even if I want to get boyfriend, I will never in my life get somebody like Ikem. You will never ever get somebody like Ikem because Ikem is a man. Lazy man. Thank you. No work. But na man wey get future. Which future? Make I tell you the kind person go come for you. You know those mpa, old pale wey don marry 20 wives. Na you go be the 19th wife. It's you. Na you go be 19th wife. Back to sender. No worry. Back to sender. I no go touch you. I return am to you. Back to you. I return am to you. Back to you. I return am to you. Mama, talk to her o. Mama, hold her now o. Stop. Fine man, no money. I join my daughter Chinenye to send. Back to sender. No, no, no quarrel. No quarrel. Carry all your money, go give him. Fine man, no money. This girl will disgrace us in this village o. Hey, babe, why hayala my baby? Oh, hayala baby. It's okay, Mama. Why how you go baby? It's okay. M ga-ebuda. I'm here to buda your BP. M ga-ebuda o. It's okay. Calm down. People go down and fall. I thought she has repented o. Hey! I saw that flashy car with the rich man. I was so happy. And she has decided to make a U-turn. I must make sure that he is a man, no matter wetin e go cost, no, no. Chai, I call una two because I know say two of una get me for mind. Una want something wey dey better for me. That's why I no call that big nose, that lazy girl, because I know say she no like anything wey good for me. E get wetin dey disturb me. That's why I say I need una two advice. Make una advise me. Nene, you've not been this serious all your life. You're beginning to scare me. What is it? What is it? E get one man wey borrow me 1.5 million naira. Jesus. You don see 1 million before? Mba. You don see am before? Mba no. I borrow the money say I wan use am take put for my business. Na my first plan be that o. But when I come talk to Ikem, he come advise me say make I give am the money. Say make him use am go the abroad. Say if him go, if him come back, ọ ga-ebute nnukwu ego. Him go carry plenty money come back. And you know say dollar rate don high now. He come talk say if I give am that 1.5 million, e no go do o, but wetin I plan be say I get small money, I get money for my account. I go come add am the money, make him use am go, so that him go fit see money wey him go take, him go see money wey him go take fit chop something before him go come make am. You understand? I love am well well o. I love am, and he come even tell me say, he tell me say in the next 1 month, if him go, him go bring big money come carry me go there. And he also tell me say, wetin he even talk that thing sef? He talk say, he tell me say $1,000 na 1 million. Nnukwu ego. So I say I come call una two say make una advise me and pray for me for this matter. You dey craze. Don't tell me you're thinking of doing that. Na wetin I go do now? I go give am the money plus the one wey dey for my account make e take go the abroad now. I just need una prayers, that's all. Una advice and prayers. And you believe him? You think abroad is money planet where people pluck money from the trees? Don't go and put yourself in trouble o. Nene. Nene. How many times did I call you? Why you dey call me my mama? Why you dey call me like that? Nene, Sopoli is correct o. Abroad is not where you just go, you pick money today and tomorrow. It's not easy anywhere o. I would advise you take the money and put it in your business, period. Ha! I don't know this one you want to go and invest it in a man o. See, make I just tell you, I no like the way they dey embarrass my Ikem. They too dey embarrass am, and shame too dey catch am. So I wan make that shame and embarrassment stop today. I wan make e stop. I wan make e, see, I believe so much in that my bobo. That's my investment. I know say if he go this the abroad, he go make am. And if he make am, he say in the next 1 month, you carry me, I go go there and he go make plenty money. So the only thing wey I need una two to do, na say make una pray and advise me. I know say money no easy for that side. The abroad no easy. But I know say if he go there, he go make am. So make una advise me and pray for me. Finish. Nene, when you called us here, you said you want our advice, right? But it's obvious you don't need it since you've made up your mind that you're giving it to him. So what's the prayer all about? When I call una, I been wan make una advise me, but bless I no need that advice again. I just need una prayers. Make una pray for me. So if you have made up your mind to take Ikem abroad, why did you call us for this meeting? Shut up your mouth. That's why you wear cloth wey tear. You can never ever make money in this life. Ah ah. Which one be pray for me? Na wetin I want, una just pray for me. No, okay, no advise me again. Just pray for me. Hi. Carry that money, invest in your business o. I know why I'm saying this o. You go pray for me, abi you no go pray for me? Who will pray for you? Make una pray for me. Mama, Mama, you have to stop Nene from this terrible mistake she's about to make. What is it? What mistake are you talking about? Mama, I overheard Nene telling her friends that she wants to send Ikem abroad. Chei, Chinenye. Then you took that serious. Who is giving her the money? Where does she have the money to send anybody abroad? See, Mama, this is not a laughing matter at all. This is not a laughing matter. I overheard her telling her friends that a certain man wants to loan her 1.5 million naira, and she add up with the one she has in her bank account. Wait. You are serious about what you're saying? Are you sure what you're saying? I'm very, very serious. Nene wants to use our family business to collect loan, eh? You heard me. And send that efulefu to abroad. Mama, you heard me very well. Mba, no, mama, mba. Lilian Garden, my life. Mama, it will never happen. It will not. Then who will pay back the loan? I don't know. So she will use the family business and pay back the loan. Then cripple the shop, we go back to zero level. Chukwu ajo. Tufiakwa. Mama, that's why you need to do something now. Stop her now. I think it's about time I reminded Nene that that shop was handed over to her to sponsor the welfare of this family, not to sponsor one efulefu to abroad. Where is she? She's at the backyard. I overheard Sopulu and Chioma telling her not to do that. It's not good, but she said she has made up her mind to send Ikem abroad. Okay, that her mind will be on me. This thing now, Nene, please don't go far. We have a family meeting. Since when? Today. Since now. It's beginning today. Yes. Mama, no expect me early. I wan go spend time with my investment. If you like, go and spend time with your investment or no investment. If you like, come back by midnight. We have family meeting. Oh yes, and very important. Yes. Sure, be family meeting. Since when I start this? When I leave, I no get time. Okay. Okay. Mama, bye bye. Bye bye. If you like, you don't come back. You come back and meet us here. Mama, you see, I told you. Don't worry. I told you. Don't worry. That her mind that she has made up, I will mend that mind. Ken, get wetin I wan make we talk about. And I want make you think about am well well. What is it? The man wey wan borrow me money don agree say he go give me the money. Say he go come my shop tomorrow make we sign papers with him lawyer. So. Are you serious? Yes. So, wetin I wan ask you. I wan make you answer me, please. What is it? Just ask me. If I give you this money now, you go make am? Nene, what are you talking about now? What kind of question are you asking me? I just wan know whether if I give you this money, travel abroad, whether you go make am. Don't you believe in me? Don't you trust me? With my life. All those people that traveled abroad, all those people that made it abroad, do they have two heads? Are they not human beings like me? Dem be human being now. I just see, I no wan make anybody laugh me for this village. Dem don too laugh me. Stop saying this now. Listen, once I travel, just believe in me. Once I travel, it's over. How much is the loan? We'll pay it now. We'll pay it in 4 weeks. And don't forget, $1,000 is equal to a million naira or more. Wait, wait, wait. You dey try tell me now say $1,000 Yes. na equals to 1 million naira for Nigeria? 1 million plus. So if I work for 4 weeks, take for an instance, I travel. I work for 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. How much is the money he gave you? We'll pay back the money now. You mean now? Yes. Yes. Why be say I no suppose dey worry like that? That's what I'm telling you, to calm down. Okay. Listen to me. Once I travel and I begin to work, in 4 weeks, I'll pay back the loan. After that, I'll come to Nigeria. We get married. I pay for your ticket. I pay for your visa. We travel. You don finish now. That is it. So, okay, okay. Hey, hey God, this one sweet. E get as e take do me for No, but that's the truth. Okay, okay. Wetin go happen be say, you go follow me go my shop tomorrow. Okay. We come sign the papers. You come follow me go bank. I'll come transfer the money to your account. I love you so much. Hey, oh, you be my investment. Chai, I come dey invest money. School fees na me, oh. Ikem go chop well na me, oh. Everything na me. Nene, what is it now? Nene, why are you doing this to me? God has blessed us. Eh? God has answered our prayers. My visa is ready. I'm ready to travel and you're crying. God is about to change our lives. Tomorrow now, you go go Lagos. From Lagos, you go travel go obodo oyibo. Ikem, I go miss you well well. Only me go dey for this wicked village. Oh, Nene, I'm coming back now. Nene, I am coming back. Eh? But you've not been listening to all I have been saying. I'm going there to work. There's an opportunity for me to work. If I work for 4 weeks, I'll change our lives. Don't forget, $1,000 is equal to a million naira or even more. That should be your motivation. Please. Beg. What? Ikem, I beg. No follow white woman. Hi. I don too suffer for you. Even the person wey I collect money borrow from, I no know as I go take pay am back. Ikem, you be my investment. You be my pension. You be my retirement plan. Nene, it's okay. If anything happen to me, I fit die. Nene, stop now. You're trying to get me emotional. You're trying to make me feel bad. Abeg, no abandon me. Stop this thing now. I want you to be positive. Do you understand? Don't be negative. Be positive. See this as an opportunity for us to excel. Please, listen to me. I will never disappoint you. Okay? Promise me. I promise you I'll never disappoint you. I'm going to work. The money is good. This is an opportunity for us to excel. I want you to be optimistic. See this as an opportunity for us. Our lives will change. Don't you understand? Just not forget me. I will never disappoint you. I promise you, I cross my heart. I will never disappoint you. Na my last card I take send you wan go abroad. I will pay the loan back. Just have faith in me, trust in me. I'll never disappoint you. And stop talking about white women. I'm going there to work. I am going there to work. Do you understand me? Okay. Oya, smile for me. I no wan smile. Wait now. Smile. Don't hug me, hug me. Wait now. Take it easy now. Okay, okay, wait, wait, wait. Smile for me. If you love me, smile for me. Oya, come here, come, come. Okay, it's okay, it's okay. I'm coming back. No dey talk, hug me. It's okay. Sorry, sorry, sorry. Nene dị sharp. Mmadụ oge igwe ka bụ nsọ. Nene, ọ gịnị? Nene, this one you're like this. What is the problem? Is it bad market? Don't worry now, tomorrow you will sell. Nene, what is happening? What is the problem? Did somebody die? She's still frowning. Nene, what is it? Did somebody die? I dey miss am. Missing who? My investment now. Ikem. Is that why you're frowning? And when you close for the day now, you go and see him. It's not something you should be frowning for now. Ikem don go obodo oyibo. What? My crush traveled abroad. Eh? Wetin you talk? No, I mean your boyfriend. He traveled abroad. When? When did that happen? He traveled this morning. Hey! Oh my God, he traveled abroad. Hey. Nene, so you finally sent Ikem to abroad? You finally cleared your account and the loan you collected? Why are you telling me to shut up? You didn't even invest 1% in your shop and you packed everything and sent Ikem abroad. Okay o. I dey tell you say I dey miss person, dey tell me say I dey owe person. Federal government no dey owe person. Federal government dey owe people. Abeg, no add salt for my wound, abeg. Nene, the only problem you have is that you're very stubborn. Once you made up your mind on something, you don't listen to voice of reasoning. Just pray that God provide money for you to pay up this loan. Why, Abiko? And Ikem doesn't forget you. Wait. I want to understand something. Did Nene sponsor Ikem's trip abroad? Yes. Why you dey shout now? Are you serious? Nene, thank you. Thank you for doing something good for a man of this community. What? Ah! What? Why are you girls criticizing her genuine action? Why? I wonder o. Tell her, ask them. Did you say genuine action? Yes. She took a loan and even emptied her life savings. Okay, and so? Is that your business? Ah, she will reap what she sow. She just did a lifetime investment. Really? She will get her ROI very soon. Hey! Chelukwa o, chelukwa o. Listen, you know say you too dey speak English. Which one be ROI? Return of investment. It is the proceed you get when you invest in a business or project. Hey! Relax, you get your ROI very soon. You see am? Ah, that fine boy. See Lizzie wey I look down on. You don see am? See, eh, since I know you, Lizzie, this na the first time wey you don make sense. Oh, that's a polite insult, but no problem. Eh, so na true. You see am? In fact, thing I go give you, I go give you one chewing gum. Make you chop am because you too dey talk so that you go close your mouth small. Eh, na now you talk wetin make sense. Oh, you're going to give her one chewing gum. Yes. And you will not give us because we're telling you the truth, right? If you want chewing gum, buy. Hey! Ah, Madam Nene, abeg, give me Dorchester or Benson, which one wey you get? Shebi I don tell you make you no dey smoke, make you no dey smoke too much, e make us. Eh? Ah, abeg, leave that thing. Aboki for front no dey, abeg, sun too much. Man, you know that I go enter one corner, just go there. Person wey do you this thing don die. Abeg, that aboki man for that side no dey, abeg. Because of this thing, I go give una one pure water, make una share. I tell you say water dey hungry. Water dey hungry you because you need to drink water. Abeg, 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 abeg. Abeg, shut up, make I dey come. Lizzie, you don become my friend now. You want pure water? Wetin happen? Abeg, comot for road o jare, comot for road make I pass. I no tell you say make you stop. I tell you say my. You see now, Arugini. ROI, return of investment. Invest money. Solo face na me o. Ikem go chop well na me o. Everything na me, na me. My friends, he come dey ask me say, Jay, na wa, wetin you dey use money do? Mama, na you I dey come find now. Eh. Eh. I hope all is well. All no dey well o. Wetin happen? Abeg, Soma, tell me true. Say my investment dey call you. Una don talk for phone. I think say I don tell you this thing before now. Eh? If him dey call me, why I go hide am from you? Since my friend travel to abroad, no call, no message. I never hear anything from am. I just pray say my friend is fine o. Wetin be that? Any problem? Problem dey o. The man wey I borrow money from take sponsor am abroad, the man don dey look for me up and down, say he go arrest me if I no pay am the money. And Ikem promise me say if he travel, he go send me money make I settle the man. Now na almost 1 year and Wait, wait, wait. I sell everything. I no get anything for my shop. The man say he go lock my shop. Hey, Nene, wait o. You borrow money from person, take sponsor am go abroad. Yes. And the person dey find you now to arrest you. Yes. You see am? Nene, you see am? You see am? Hey, hey. Ordinary 625 naira wey I dey owe you. Nene, I know wetin I see for your hand. You almost killed me. The cloth I wear that day, you tear am now. Don't carry go give tailor. Woo! Now na your turn to face wetin I face. I dey always tell people, this life na fan o, e dey rotate. Onye ndeba, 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 onye ndeba. You dey complain make I pity you. You, Nene, you almost killed me. Ordinary sick. Make I dey go. If I see that man, I go tell am where you dey. I go tell am make come catch you. You dey craze. Onye ndeba, onye ndeba, onye ndeba, onye ndeba, onye ndeba, onye ndeba, onye ndeba. If I reach, I go tell the man where you dey. You dey do me sorry face, make I pity you. You never see anything. Ordinary 625. This woman, you almost killed me. May God help you. Make I see that man for road. Never see. God. God, which kind thing I do like this, eh? Jesus. Hey, don't die. People warn me. My friends warn me, eh? And I go borrow money now. I don't know as I go take pay. And Ikem say he go call me. He never call me. Why I do this kind mistake, eh? This life no balance at all. E no balance. Dem tell me say Ikem go be my problem for this life. I no believe. You tell me say $1,000 na 1 million naira. You tell Mama, you need to see that our shop now. Like, there is nothing in that shop again. That shop is almost empty. Nene has succeeded in ruining our family business, Mama. And she's yet to pay the loan she collected from that man. A loan she did not even invest 1% of it in that business. Mama, I don't know what we are going to do again. I don't know. Ah, Nene has killed me. Nene has killed me. That shop has been the backbone of this family. Exactly. That business funds 50% of the expenses we make in this house. How are we going to survive? Nene, how are we going to survive this that you have done to me? I warned your sister. I warned her not to use the family business money to send that her good for nothing boyfriend abroad. But she wouldn't listen to me. She told me I should relax. She tried to convince me. She tried to buy me into the whole thing. That $1,000 is 1 million naira. Now, where is the $1,000? Where is the 1 million naira? Where? Where? Oh, Mama, we are here talking about $1,000 and 1 million naira. When Ikem has not called her even for one day. Mama, it's obvious Ikem has married a white woman over there. Yes. Mama, Nene was fooled by that young man. Ikem duped her with his sweet words. Mama, it's obvious Ikem is enjoying over there. And we're here thinking on how to survive. Ah. Where are we going to start again? Chinenye. How? Sometimes I feel like laying curse on Nene. I feel like laying curse on her, but that would worsen her stupidity. What curse is more than her current thinking? The whole thing is that I think the fault is from me. I regretted handing over that family business to her. If I had known, if I had known that this is how Nene is going to turn out, I would have managed that business. I would have managed that business myself. Yes, your father will be so disappointed in us in his grave. Oh, Mama, stop. Even Papa will understand that we tried our best. We tried all our best to stop her, to convince her from sending that guy abroad, but she refused. It's okay. How are we going to survive now? We will survive, Mama. You know I'm a widow. I know. How are we going to survive? It's okay. It's okay. Stop crying. It's okay. It's okay. Like this wey una see me so, like this wey una see me so, na jail be my second name. See, the man wey I borrow money from take send my Ikem to abroad, the man dey find me up and down. He wan arrest me. And like this, I never see shishi to give am. I don try see, if una look my shop, na nothing dey for here. E dey full before. Because I don try to see if I go fit sell one or two things to at least give am quarter of the money, but e no still reach. E never even reach at all. And Ikem promise me say if he travel, in the next 4 weeks, he go give me $1,000, because he tell me say $1,000 na equal to 1 million naira. I no know wetin I wan do. How I wan take do this thing? E don reach 1 year now. I never see money fit pay this man. Eh? I never see fit, and the man don try. Na 13 months be this, na 13 months be this wey we dey so. The man don try for me, he don dey call me, I no dey fit dey pick him call. Which kind thing I do like this? Which kind thing? I no wan begin come dey regret wetin I do. Nene. Eh? It's not something you should be crying. Maybe you can meet the man. You people renegotiate another. Maybe. Rego ne wetin? Renegotiate. Wetin I would dey wan renegotiate with the man? The man talk say we sign agreement, eh? I sign something say I go give am the money in the next 8 months. Eh, this man don leave me run. I don't know wetin I put my hand to. I don't know wetin I do. I warned you. But we warned you. We warned you not to take this risk, but you wouldn't listen. Huh? Stop this, I warned you, I warned you. She did not do anything bad sponsoring Ikem abroad. It's not bad. She did it for love. No, no be love be this one. This one don pass love, na stupidity. I dey stupid. I dey very stupid. Eh? No person for im clear eye go do wetin I do. I just wan make things better for us. Na wetin make me do am. I empty my account. Come borrow money, send man go abroad. Eh? And the thing dey pain me like say. Hey, Jesus, tell the man say I no dey. Tell the man say I no dey. Tell am say I no dey. Where is Nene? Good afternoon, sir. She's not around. She went somewhere. And why would she leave her shop for you girls? Oga, calm down now. What is your problem? She no dey be say she no dey. Did you see her there? Abeg, what is it? You're just shouting, shouting, shouting. The sun is too much. What is it? Please, sir, don't mind her. We are friends. If there's any message, you can pass it to us. We'll tell her, please. Now listen to me. Tell Nene that Hillary was here. Okay. Tell her that I am very, very angry at her. I want to start receiving the loan payment that I gave to her. I want to start getting alerts. Tell her to remember that we signed an agreement. The next time I'm coming back here, I am coming with the police. Ha. Oga, it has not gotten to I mean every word I say. We'll tell her when she come back, she will pay you. It has not gotten to that, sir. Yes. You see, this is exactly the same thing that she keeps telling me. And I am tired of hearing that. I'm tired of hearing she will give you, she will give you. I need my money. I gave Nene this money simply because I saw her as a young lady who is struggling to make a living legitimately. Now I am regretting everything. I'm regretting everything. What is all this? To think of it, she's not even picking my calls anymore. Yes, sir. She said you threatened to jail her and lock up her shop. And I think she's afraid. She might have made up her mind to pick your call when the money is ready, sir. That's exactly what I'm going to do to her. I will accomplish my threats. If she doesn't pay me my money by this month end, I will send her to jail. Trust me, she will get to jail. Tell her I said so. Sir, we have heard you. The sun is too much for this kind of English. Uh-uh. Zukwanụ ike. Prison uniform will fit Nene. My friend, shut up. Instead of you to be begging on your friend's behalf, you're here putting fire. The man is shouting. Uh-uh. Nene, Nene, where are you going to? Where are you going to? To where? I don dey go. I no know where I dey go. See, that man wey I dey owe money, he dey pursue me up and down. He wan arrest me. I don drop key to shop for my table. Just wanna handle everything. At least please wait now. Mama, I don dey go. You are still my daughter. Don't want anything to happen. Where are you going to? Julia, stop. They say you go go make money, come back we go ball. You tell me borrow money, say you go pay me back. You tell me to send you to obodo oyibo, but today you dey, I don find you tire, find you tire. Where you dey? Where you dey go? Where are you going to? Oga, I dey go where I wan go sleep. By this time? And na this time I take reach. This bag? Nothing dey for the bag o. You say wetin? Nothing, nothing. Come give me this! Oya, chase am! I don't understand. I thought I gave you some chicken to add. Oh, madam, yes, the chicken. You know say as you give me the two big fish, now I come see if I put this chicken now, e go too much for the pot. And you know say the economic situation of this country bad. So I come drop the chicken for freezer, come prepare am with the fish. And you tell me say you like head. Na im make me put am for you. Are you mad? Jesus, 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 Jesus. Hey! What is wrong with you? Have you gone